Хьажалаш, ша мажах лаьцна аьлча, кхиъна вогӀуш волу жимачу стаге, масалан, и кӀеззиг йолуш йолу маж, иза дӀаяккха йиш йолуш яц. Цунна кхечу мажан юкъахь цхьа а башхалла яц. Масалан, дика тӀеяллалц олий, лезвие хьоьху цхьаболу кегийчу наха, масалан. Я цхьа, масалан, ирча ю олий, лезвие хьоькху, масалан. Я юкъ-юкъахь йолуш йолу эхь хеташ лезвие хьоькху цхьаболчара. Ткъа цунах иза цхьа а хӀума царах леладан йиш йолуш дац. Маж Дала хьал ма яллийтара иза йита езаш ю, иза хье йиш йолуш яц. ТӀаккха иза шен хан мел йолу, зама мел йолу, ша толуш дӀагӀур йолуш ю иза. Цундела мегар дац и хӀума леладан. ТӀаккха цхьанна эхь хета оьшуш дац, Дала иштта вай кхоьллина ду. Мел верг иштта Дала кхоьллина ву, цундела цхьаволчарна маж йолушехь дика хьал йолу, цхьаволчарна жим-жим йолуш йолу, цхьаволчарна юкъ-юкъахь йоцуш йолу, цундела иза цхьа а эхь долуш хӀума дац. И дӀаяккхар ду доккха эхь. И дӀаяшар доккха эхь ду. Керистах тарвалар ду иза, зудчох тарвалар ду иза. Иза доккха эхь ду. Цундела и нахана юкъахь цхьа кхетамаш, нийса боцу кхетамаш балехь а цхьа уьш тидаме а ца луьйцуш, тергал а ца деш Ӏад деза. ХӀунда аьлча Дала шена тӀедиллина долу амар хьалха даккха дезаш ду вай. ТӀаккха Аллахьна Ӏаса а волуш, кхечарна муьтӀахь хила йиш йолуш вац вай. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела маж Ӏадита езаш ю. Иза кӀеззиг елахь, дукха елахь, дуьххьара йолуш елахь, тӀаьххьара йолуш елахь, иза ша ма-ярра Ӏадита езаш ю, хье ца еш. Маж дӀаяккха йиш йолуш яц, дас аьллехь, нанас аьллехь, вашас аьллехь, хьаъ аьллехь кху дуьнен тӀехь. Аллахь Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина, тӀедиллина долуш долу суннат, иза дохадан йиш йолуш дац. ТӀаккха иза вай динах дакъа ду иза. Вай динах дакъа ду иза. ТӀаккха боьрша саго лело езаш ю иза, боьрша сагана йолуш ю иза, Аллахь Дала шен хьикматца йолуьйтуш ю иза. ТӀаккха иза лело езаш ю. Цундела ахь цигахь цаьрга ала дезаш дерг, суна Аллахь Дала амар дина, и лелае аьлла, аса лела ца йича ца волу аьлла дийш вара кху хьайн дега а, ненга а, муьлххачуьнга а. Валлаху аӀлам.